Wali nanggroe meunyoe ka jeulaih Malik Mahmud. Ijih wali nanggroe, wali nanggroe meunyoe peundapat lôn mati, nyan ban, apabila hana berfungsi untuk masyarakat Aceh, wali nanggroe hana berguna di bumoe Aceh. Nah. Jeulaih? Jeulaih. Tapi apabila wali nanggroe uroe nyoe berguna untuk bansa Aceh dan rakyat Aceh, harus na wali nanggroe di Aceh. Kiban geukheun fungsi wali nanggroe berarti uroe nyoe di Aceh? Wali nanggroe haruslah berarti geupeugah haba ateueh fakta-fakta dalam perjanjian. Nyan fakta, ka toh fakta lam perjanjian? Berarti hana geupeuleubeh. Uroe nyoe masyarakat Aceh, rakyat Aceh, bansa Aceh dan teuntra Aceh dinamakan GAM, ka lheueh berarti geuduek damé di Helsinki, kupeugah secara singkat. Nyan ban. Salah sidroe arwah droe geuh berarti di wali. Nyan ban. Arwah droe geuh wali. Teungku Muhammad Hasan di Tiro, masa udeb geuh. Nyan ban. Dan na ureuëng laén, Zaini Abdullah, Malik Mahmud, nyan ban, Karya Samad. Le lah nyang laén. Kupeugah, Zaini Hasan. Ha, nyang ka berarti meugleh nyang ureuëng nyoe, nyang hana saboh haluan, nyang hana saboh peundapat. Nyan ban. Uroe nyoe hana peue taceurita lé nyang masalah Aceh. Ka hana tem ceurita lé. Peue-peue taceurita ma, sigohlom tanyoe ceurita kali ceurita gob. Nyan ban, leubeh hayeue-hayeue mak gob lom. Nyan ban, uroe nyoe peuhayeue-peuhayeue droe, meunyoe ineuk Aceh nyan mantong meukumat iku, kan? Glah ulée. Meukumat ulée, glah iku. Pokok jih ka meunan-meunan laju ulée. Nyan ban kupeugah, peue tapeugah politik nyoe? Tapeugah haba politik meunoe, politik meudeh. Ha, masyarakat nyan deuh aju. Nyan ban, masyarakat meurita aju, peue pap ma. Nyan ban. Nggak pap ma keu wali keu aneuk bajeueng paléh keu nyan na. Nyan cit aneuk bajeueng bak teupeue. Nyan na fungsi kèe meunyoe bak kèe kadang aneuk bajeueng pukoe ma kon dari PKI di Singapura. Dasar Yahudi na. Berarti kon di Aceh lahé ke? Hom boh di Aceh, kèe bukon di Aceh. Nyoe kupeugah, memang PKI nyoe bak kèe kupeugah. Mata bak awak kèe awak muprang jih kupeugah. Hék that muprang awak kèe. Gaya na muprang. Nyan ban, geupeuthèk-peuthèk boh, deh geujak berarti geudeh nyang politik, geudeh nyang wali. Nyan ban, wali beuka teupeue. Meunyoe cara lahé mantong nyang taeu nyoe, geupeuke nanggroe merdeka watèe po awak nyoe geudeh. Awak nyoe ubah juan. Awak nyoe mandum nyang laén ubah juan lagèe bui seugot na meuiku-iku, awak nyoe mandum. Bak ma tu. Ka peuthèk boh nyang lét ma keu na. Keupeue ka pakèk dasi lé uroe nyoe ubé lidah asai Amerika, hai ka seuleusoe masalah Aceh. Meu-em, em, em, em. Ka jak u Jakarta usaha meudoké mana. Ikah Malik Mahmud, putra ka peugöt na pukoe ma nyan. Watèe ka peugah ba, ka peugah jih lôn nyoe bagi, padahai amanah rakyat Aceh nyoe. Kujak keunoe u Jakarta. Nyoe karab 20 thôn. Nyan ban. Bupu ka pap ma lom awak kah awak kèe. Ka meunan ka peugah haba kah? Nyoe hai ka peugah haba lé göt-göt nyoe. Ka hék that hai haba lé. Padahai haba lé nyan masyarakat Aceh. Peue jameun? Nyan ban thôn 45. Ureueng ka carông lawét nyoe, hana lé bangai. Nyan ban. Tapi bèk lé peue bangai di pemimpin-pemimpin droeneuh. Uroe nyoe nyang duek pemimpin beurangkasoe jeuet dalam ureueng bansa Aceh dan rakyat Aceh. Tapi beupike uroe nyoe keu bansa Aceh. Ka jeuet jih uroe nyoe boleh lôn peugah. Nyan ban, lôn hana lôn peugah bak ureueng politik, lôn hana jeuet politik, lagèe na lôn peugah. Ka ureueng jaroe. Tapi nyoe secara laén, nah, secara batén, ku secara meunan, kon buet. Nyan ban, perjanjian antara RI dengan GAM, kupeugah bak kah, karab 20 thôn beudôh. Nyan ban, karab 20 thôn. Tapi putra na hasil jih ka peugah bak lôn kan. Jih ka peugah. Nyan ban, takheun uroe nyoe peumimpin. Nah. Hana. Nyan ban. Nah, hana hai teujeuet peugah haba bak media ataupun bak koran. Iteubiet bati uroe nyoe bati geukheun bati fatwa, haba umum. Wahai rakyat Aceh, meusti geukheun meunan. Memang geutanyoe ka peucah beulah. Nyan ban. Pakon peucah beulah? Karena geutanyoe mantong meucuit ulèe tideh di Jakarta. Adak ibi péng keunoe u Aceh saboh uni. Meuliôn-liôn bati keunoe u Aceh, nama geutanyoe mantong nanggroe ureueng meucawi angai pai seudadu Jawa nyan, sabe-sabe payah meupaké sabe keudroe-droe. Nyoe beuka paham hai peumimpin asèe paléh. Nyang ban hai Malik Mahmud, hai Mudakir Manah asèe, soe mantong bak awak kah badi nyang ka mat nanggroe Aceh, ka pike keu Aceh. Nyang ban awak kah leubeh mulia lom apabila ék ka peuseuleusoe nanggroe Aceh, bahkan lom merdeka leubeh mulia lom daripada nyang ka rasa sekarang. Nyang ban bèk ka pike mulia, ék ka nyoe leubeh lom mulia. Hana mulia bak masyarakat, hana mulia bak nyang manusia, leubeh lom mulia bak Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe kah niet keu badi uroe nyoe hai peumimpin Aceh, ateueh rakyat Aceh beutôi-beutôi. Nyan meunyoe peundapat lôn keudeh. Nyan ban peugah. Nah. Nah, peugah lom jih nyang ilèe. Nyan ban. Nyoe meunyoe peugah aju pakai. Berarti kupeugah lagèe nyan. Nah. Ha, baroesa geujak u Jakarta. Nyoe teuh seunyum miet di, nyan di wartawan. Kan tapeugah aju. Hai, ilôn berarti kujak keunoe. Nyoe keuneuk masalah Aceh. Nyang kon mandum meunan ideung. Takheun jih sikureueng sagai nyan. Takheun sikureueng meukrok-krok jih meunan lagèe asèe deuk. Lagèe meunan. Nah. Hai dakée sampéng jih. Malée mui sampéng nyoe. Kadu Jawa keuh pupap man. Mak bèk lé neubeungeut ureueng. Ha, rasa neupeugah tanggai phon peugah Mandera nyang ka jipeuék. Pat ék meuhai lom. Amat ateueh nama Mandera hana ék hana kuasa Aceh. Ateueh nama Mandera meuseu saboh saat teungoh ibi ék, ipeuék, apabila hana kuasa sama cit. Cok Mandera keudeh, neusawak dak bageue. Amban, uroe nyoe ka hana peureulèe mandum nyang peureulèe. Uroe nyoe meunyoe ék Mandera hana kuasa sama cit. Amban. Meunyoe tanyoe ureueng mat keuleue peugah, meunyoe tapatéh sidadu Jawa nyan, ilôn jikawai kon kupeugah, hana peue tapatéh. Meunyoe Jawa paléh nyan pajan masa mantong kiamat uroe nyan hana jak peuleueh Aceh. Kiban cit uroe nyoe tacok Aceh. Aceh apabila uroe nyoe tacok deungon cara politik, ngon cara bangai kupeugah nyoe kon cara-cara ngon partai pukoe ma idum, ngon partai PNA bajeueng ma, beuh PA lét ma idum ma. Amban. Sama-sama Aceh, memang PA nyan ata peujuangan, ata bansa Aceh le that keu ureueng. Tapi ci peugöt beuseusuai deungon kanun. Kiban geukheun kanun. Berarti uroe nyoe na lhèe boh fasa. Lhèe boh fasa uroe Aceh. PNA, PA, peue lom saboh teuk pukon limo. PDA. PDA. Ha, PDA saboh teuk. PDA. Ha, PDA. Amban. Uroe nyoe memang nyan partai politik, tapi uroe nyoe bansa Aceh nyoe peuet dalam nanggroe. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe ié kreh Aceh mandum peureulèe nanggroe pati beumerdeka, beubagaih seusa, dong bak saboh. Pat nyang gadong? Pat galak gadong ka? Peue galak gadong bak PNA, peue galak gadong bak, mandum dikeunong tadong saboh. Peue nyang tadong keunoe saboh, keudeh saboh, pap ma ginah seusa. Nyang peutameulo teutabé keudroe-droe teuh. Amban, peutameuke teutabé keudroe-droe teuh ngon péng nyang pukon limo. Mang ka beureuséh lagèe peuratoe jih geupeugah. Ureueng Aceh meunyoe ngon péng, talo ureueng Aceh meunyoe ngon péng geukheun. Na kadeungoe? Amban. Di Beulanda uroe jih, péng grik jitimbak. Na peudadieng, peugleh peudadieng peudeh, nyan bansa Aceh. Pupap ma. Amban. Gobnyan memang peumimpin, tapi meunyoe hana ureueng-ureueng mubuet nyoe nyang ka korban, nyang ka syahid, nyan ban. Kan? Hana geuteumeung ék keudeh. Nyang beuseusadar payah geuteurimong hakikat apabila uroe nyoe dihujah buet masyarakat, ban tumoh pakon uroe nyoe di mata masyarakat hingga timoh keubencian teuhadap peumimpin. Karena peumimpin hana beutôi. Apabila peumimpin beutôi, beutôi geujak buet dalam MoU, meunyoe 20 thon, kupeugah bak kah, beuh awak GAM, beuh masyarakat, beurangkasoe mantong drama bansa Aceh, meunyoe 20 thon masa hana seuleusai, kupeugah bak kah, hana kutong peugah, weh, kapeugah bak kah. Na beungéh keu bak kah 20 thon? Nampak? Kan beumangat beuprang, geutanyoe naseb pada udeb. Ureueng nyang ka hana lé. Nampak? Tinggai aneuk weh. Na nyang ka maté ayah, maté ma, perkosa, rogong segala macam. Buka hai tato, putato malom. Ka buka video malom, keu bang jadi aneuk. Nampak? Peue awak nyoe hai teupeu droe. Ka sama cit nyan lagèe geutanyoe. Uroe nyoe meunyoe hana seuleusai cara perdamaian, budé mantong kan? Budé. Nampak? Mantong budé kan? Nampak? Tamuprang aju sama-sama teukeudi. Nampak? Geutanyoe pih di keuba peugah. Apabila saboh nanggroe keukuatan hana dalam nanggroe, nyan hana pike Indonesia nyan ka ngalek aki, ka ya that kacéh. Meurokon mantong tamuprang, han ibi dubna meukubu maté ureuëng. Dari jameun keu jameun, DI, TI, GPK segala macam sambong geugang. Nah, nyoe ka keuneuk sambong lom, ka macam jeuem, ka tum, maksud jeuem kan? Hamba peugah lom. MSM, kah kudoh meukeun bahasa Arab, kudoh-kudoh peue guna. MSFMN nyan. Kudoh ikheun. Hamba. Nah. SMS. Ha, kan? Uroe nyoe peugah jeuet barang peue. Meunyoe bak muprang uroe jih, su beudé mantong maté. Tayue timbak han jeuet, han jeuet timbak. Kiban cara timbak ikheun. Hamba, bèk lé tapeugah tajak lam teuk. Ka mandum, tapi le nyang lagèe nyan. Uroe nyoe, ureuëng nyang hana teulibat teupeu, hana cit beungèh, teuh apa beda jih nyoe beutôi duek, duek ju. Ka. Tapi beuka beuteupeue uroe nyoe peue nyang ka peugöt nyan. Nyan ban. Terutama uroe nyoe peumimpin geutanyoe di atasan nyang ateueh deh. Nyan ban. Nyoe tadeungoe uroe-uroe haba leumoh saja, leumoh saja. Pane tapiké lé. Nah, masyarakat meuseujid tu. Nyan ban. Lewat droeneuh peumimpin inan bukoe leumoh mangat, na moto pri. Minyeuk neuboh pri, neubloe ngon péng rakyat, neuduek seunang, ma seudangkan rakyat. Peue rasa? Ama, peue rasa? Meunyoe apabila hana pakat lé keu merdeka, bèk lé meuceugot. Ama, bèk lé meuceugot. Ama, sama-sama laju lagèe haba meunan nyoe kapreh kiamat donya mantong ilèe. Nyoe lah. Ama. Meunyoe lagèe nyoe peurintah. Uroe nyoe ka ancô Aceh bak teupeue ka. Bèk lé kupeugah lagi. Aceh ka ancô kali nyoe. Kiban ancô kupeugah. Ka tanyong awak gah bak lôn, kiban ancô. Meunyoe lôn peugah bah, na peurang, na ka tanyong. Peue ancô? Ka tanyong kiban ancô Aceh. Ancô kiban. Ha, ancô. Peumimpin ngon peumimpin uroe nyoe kupeugah, kan? Ka laén haluan. Nyan ban. Nyoe beuka teupeue nyoe kupeugah saboh cuntoh. Geupeunyata bak bansa Aceh uroe nyoe hai peumimpin nyang zalém di Aceh ateueh rakyat Aceh. Peumimpin keudroe nyang zalém. Nyan lagèe Irwandi Yusuf. Jih sidroe ureuëng carông sampoe jih. Nyan ban. Uroe nyoe geutanyoe masyarakat deuek tabloe kapai, keupeue kapai bukoe ma nyan. Nyan ban. Keupeue kapai nyan, dua boh. Peue nek diyum kapai nyan, peue 3 ringgit. Nyoe. Nyan ban. Bèk nyan tabloe. Kilang Panasonic. Tapeugöt kilang-kilang pat-pat mungken nyang jeuet keureuja masyarakat, bèk tabloe kapai bukoe leumo masyarakat hana. Apabila masyarakat ka na pat keureuja, nyan hana lé garuek masyarakat. Lé peugah goe. Ruek beutroe, ruhueng tadoe. Nyan ban. Bajèe tabloe 3 gam simalô, nyang meutra keuneuk tuha. Ka teupeue? Nyan ban. Meunyoe ureueng inong berarti, ruhueng geuh tadoe, bajèe geuh tabloe. Nyang meunan umpama, peue kupeugah teuma. Meunan cit peumimpin masyarakat deuk, ureueng deuk. Di Aceh peue nyang na? Padé, u, pineung, hai, cit ka tulông sawét. Lumpu-lumpu na, masyarakat Aceh lumpu geutanyoe meukeureuja. Hana yum. Pula beutimon, ha, gaba meunan 100 pirak yum lom. Nah, ban. Péng ka hana di Aceh nyan, peugah baka. Anggaran u Aceh berarti kali nyoe padum anggaran? Nyang droeneuh teupeue padum? Triliun. Hah? Kon nyang tateupeue mantong nyoe, nyang tateupeue, nyang hana tateupeue hana peureulèe peugah. Ilôn hana teupeue peugah aju. Nyang phon, le peugah aju meunan ju deungon anggaran. Kan? Tapi anggaran nyan uroe nyoe, putra, contoh di anggaran péng u Aceh. Péng otsus. Nyan bèk lé kupeugah nyang ka gadôh. 65 miliar péng keu tangga nyan hana meutatôh beli. Nah, meunyoe tapeugah, peugah ma nyang peubuat, dua kuasa jahan pat. Hamba. Beujeuet gadôh péng nyan, peue jén péng pukol mo nyan. Nyoe. Péng nyan, hana kupeugah goe, hai tapiké di tapeugah, nyoe tapeugah, cit tabi rhom dak dor. Cit, nyan hana that dipeutimang hai peumimpin asèe nyan mandum-mandum bèk hana piké. Tapatéh bèk haba kèe. Bak kèe hana peudum ka haba. Habéh nyan bèk duri yo. Bah nah. Tapi yo na awak muprang. Oh, na muprang tadi. Kon salah jih. Maté ku berarti uroe nyoe dalam prang. Kon salah. Nyoe bak maté teungoh duek-duek kèe hana peumeucak bèk beungèh kèe peugah na pai teumbak kèe hana peumeucak. Ya bah. Oh, nyan memang main lagèe meunan nah. Apa jika mang politik pun hana tau meuikèe mungkin nembak gop na udeh jikèe. Pun na udeh kèe. Ha? Amat. Hai lagèe Daud, lagèe Abu Syik. Amat. Peumimpin nyang raya, ci peupoh lah berarti. Wah, na peungawai gobnyan. Beubak gobnyan keudeh jipeudi trok. Walaupun ka mawöt. Lambat. Keu peupoh bukon, ie kreh paléh dum. Lambat, tapi hana masalah. Allah hana pernah geugeuéh. Lambat. Nyang zalim teutap zalim. Lambat. Hana berarti cepat, na lambat. Contoh lôn peugah bak nyan Irwandi, dan saboh Aceh bah hana payah lheueh lé, maté penjara. Ka teudiet tah droe keunong. Meuploh ribèe, jak meulaya bak péng masyarakat. Pun na péng mai keubah dih. Pun na puron na jak jeumatok jih. Dak uteuen ci beurokon. Lambat, sama lagèe geutanyoe. Nyoe barô adok meusidroe ka duek meumimpin, ka bloe kapai, haseb saboh dua bloe, bloe moto lagak, peugöt rumoh raya, méuh bak inong, ubé-ubé kreh kèe ka, lamban kupeugah ju. Nah, igoe hai peugah balek gak-gak ureueng nyang peumimpin, bukan aku. Memang cit asai paléh. Hah? Moto bus di Aceh sipo tu? Kon keu moto ho, nyan. Nyan berarti keu moto, teupeu moto, moto, ya. Hana deungoe berarti kon nyan, lôn berarti nyan hana upuh, hana peugah lôn. Lôn berarti kiban lôn peugah. Lôn awak GAM. Lamban. Lôn awak peujuangan GAM. Aneuk udé mantong lam tuboh. Lamban. Aneuk udé mantong lam tuboh, meunyo peugah-peugah GAM-GAM droen, jak pap ma, dikée bubéh bak GAM. Kée aneuk udé mantong lam tuboh, bah, hana peugah GAM. Ka meungéh kon, kée kon nyang GAM peugah pih. Apa? Ureueng malam nanggroe cit muprang, pampung prang. Lamban. Nah, rakan-rakan dum mati musibah lagi. Uroe nyoe keukra-keukra ka neuk tatawoe sayang teukalon. Mang geutanyoe duna lah sibagai rakan aneuk jok keu aneuk jih. Ka hana leubeh bak 200 ribèe nyan na péng pih tajok, bèk na hai tajok. Tiep bina aneuk teuh. Mat. Deuh reng awak kah pakan mai droe mati, han tem. Kiban cara ngon tem nyoe kèe kujak, kèe-kèe pancuri ju. Amba, nyo kan? Takam eu beuna. Amba, rakyat cit ureueng mangat, rakyat, ha, berarti hana nyang jarang. Nah, nyang sebahagian jiteupeue cit. Nyan lagèe nyan. Bansa Aceh, wah, apalagi nyang tuha. Geudeungoe sagai Banda Aceh. Pat Banda Aceh, peue arah Medan, peue arah Banda. Hana teupat pat Banda Aceh. Nyang ban ureueng Aceh. Teuma ka tamat nanggroe lé deh, bangai lom rakyat lagèe nyan. Nyan bah. Nyoe beukote ulôn nyan nyang lôn peugah. Geutanyoe bansa Aceh tapi hana. Gobnyan seolah-olah geuudép di bumoe Aceh lagèe teupet mata. Rumoh lampôh blang. Nyan bah, permainan leumo keubeue. Nyan bah, nah. Meunyoe ék geujak, meuseu geuduek, geuduek berarti uroe nyoe berarti di Bireuen. Bah, paléng ék geujak, keu nyan, nyan keu ék lheueh pamai lah. Nyan pih meunyoe na geujak. Nyan bah, meunyoe na. Nyan cit meunan that. Apalagi nyang ada keu makcik-makcik nyang buet-buet dah, nyang berarti tuha-tuha. Ya. Cit meurupak that. Hana kote. Kote ya. Geu-eu lagèe bak TV nyoe meuseujid Banda Aceh. Hana geunikmati, hana geunikmati berarti kiban rasa teunang. Hana. Hana. Geudeungoe sagai. Hamba meulông biyeu nyoe keuneuk peungeut rakyat jeuet. Nyoe cara politik lah. Jeuet peungeut. Sabab rakyat nyoe bukan mandum nyang carông. Apalagi lagèe ureueng inong, ureueng inong tuha, ragam-ragam tuha. Ikulah hana ngeut. Hamba, nama dia macam teupeungeut laju. Uroe nyoe saya peungeut-peungeut nanggroe pun lé beucok. Hamba, keu ureueng tuha, nanggroe lé teucok. Bak tapeudong lé. Nyang ban na. Bèk berarti bak lam deudang, cabeueng lam deudang. Hai timun deudang lah. Nyang ban bak tapeutheun, maka tapeutheun bak ibarat jih lagèe lueng. Apabila lueng ie berarti ka peunoh, nyan kai ulak. Ha, saboh lueng meusti ka peunoh, iulak. Ha, lam nanggroe. Nyan ibarat jih péng. Péng hasil Aceh. Karena hasil berarti nyan kai ulak. Ha, keu nyang tabangun nanggroe. Nyoe peue tabangun bukoe ma. Hana jipeugah haba. Jipeugah haba that ureueng nyoe. Nampak. Ka kirém video nyoe keudeh bak media, beutrok keudeh bak i Marmut Palih nyan. Nyang dua ngon Baki Maneh, nyang Maneh Asèe Palih. Maka ibantah juga bak kèe. Manya bak pipeue ka ipeuduek. Bang, bak ma. Aduh, peujalan-jalan droe, politik nyoe, politik jih. Ka 20 thon ka hana. Ka keupeue lagèe gaseng, lagèe gaseng. Kacok gaseng ka puta, nyang keu lagèe puta-puta bak-bak sot, bak-bak sot, bak-bak sot, ata-ata sot juga. Nah. Putra peugah hana tong. Uroe nyoe geutanyoe bèk lé, bèk lé, alah, hana tong peugah. Nah, bèk lé peungeut, nyan ka tapeungeut droe, tanyoe sama lagèe tapeungeut droe. Uroe nyoe ka lheueh geupeutanggong jaweueb, apalagi le ka bansa Aceh dan le ka nyang tinggai-tinggai bak geutanyoe nyang muda. Uroe nyoe le ka tateupeue tanyoe uroe nyoe nanggroe Aceh nyan adalah nanggroe tanggong jaweueb geutanyoe antara laôt ngon darat, langét ngon bumoe. Nyan tanggong jaweueb bansa Aceh, nyan mandum ureueng jiteupeue. Ama, paléng-paléng generasi-generasi nyang inoe mantong hana jiteupeue. Aceh uroe nyoe ka reuloh. Meunyoe ka jiteumeung bôk-bôk lam keureta buah ju beuti Banda Aceh di Musa, hana lom. Ama, nimeu lam keureta di Aceh. Ama, ma keubang Aceh hana ju. Uroe teuk lam sisi mo. Mana Aceh nyan? Ama, hana patéh kalau nyoe lôn peugah. Ama. Sabab makanya geubri bala di Aceh, karena bumoe Aceh lah bumoe aulia, bumoe Seurambong Meukah han jeuet jiteurimong ngon buet-buet nanggroe na. Hamba. Teuma di Marmut asèe nyan gak cok péng, gak peugah meuligoe, putra meuligoe beuguna ma nyan. Na ijak rakyat, rakyat tundok nampak meuligoe pol moe. Sipeugah that, ikèe wak GAM cit, meukuyak meuligoe tan. Ikèe GAM asli, kon GAM pura-pura. Peugah-peugah. Nyoe. Mah hana kupeugah soe lôn, hana kupeugah. Tapi lôn demi Allah lôn GAM asli. Kumuprang, meukupôi kumumpah. Hamba. Kukawai lom arwah droe Gita Daud kukawai. Kujaga. Hamba. Droe geuh berarti Abu Syik, Abu Syik kamoe meukeun Gita Daud. Nyoe kheun awak nyoe Gita Daud kamoe meukeun Abu Syik. Meunyoe peurumoh kamoe meuseubut bunda. Hamba. Kujaga uroe malam gobnyan. Hamba bèk mungken kiban. Wak GAM kèe, kon wak GAM, wak muprang. Wak nyoe na kon wak muprang mandum bri ya. Awak Idi, awak Bagau, awak Bayeun, Pulau Pasè, Sigli, Amat, nah, Nagoya, Laôt Ijo. Le, ka hana ubri tu. Teuma, teuma hana peureulèe peugah. Umat, umat kadang-kadang ka hana udép, na udép hana udép. Ureueng nembak, peue nembak gob lôn, kon nyan peunyata lôn nyoe di, nyan di Wali. Peunyata ateueh kamoe berarti ureueng nyoe di Wali sebagai berarti sumpah kamoe, musoh adalah berarti ureueng nyoe adalah Soldadu Jawa nyan. Nyang keu nyan musoh kamoe. Pengkhianat bansa, nyan musoh. Ka lheueh peunyata keudroe, merdeka dan meusumpah. Hamba, meusumpah nanggroe beumeurdeka. Hamba, peujuang hingga meurdeka. Maté berarti ureueng nyoe. Hai cit, cit maté. Ha, macam mata nyang mata udép, mungkin na nyang gèt akan aku. Mat pikir hana hubungan masyarakat. Meunyoe hubungan, berarti meunyoe hubungan masyarakat, bah rhöm tuboh hamba nyoe. Nah, hana kuyue péng kèe, beuh péng berarti lah, beuh péng. Awak nyoe dum kèe ku rumoh-rumoh ibi sapo-sapo peugah ju. Hamba péng berarti na lah, baju-baju sapo 20 juta. Tak kèe na meuseubèe perak dah. Meunyoe na pih kèe meuseubèe perak, kuyue bah rhöm tuboh dan darah ku bah rhöm. Hamba peugah. Pih hana beungèh, sabab kèe ureueng memang beungèh, ubé laén beungèh tu. Nyang beungèh ureueng nyoe sayang keu ureueng laén. Kon nyan nyang peureulèe peugah, uroe nyoe berarti bèk lé peugah politik. Bèk duek lam dewan nyan, watèe ka trok berarti, peue, watèe ka trok pilihan, ka peureulèe keu rakyat. Nah, ka lé peungeut rakyat. Hamba. Nyang agam-agam bak peureulèe keu keubeue mirah. Hamba, bak beu-o keureuja. Hamba. Cit mandum beu-o droe keureuja, apabila ka teupeue, ka teupeue droe teupeue keureuja, dan meusaboh droe teuh. Hamba, ilôn sikalon kupeugah, kamat tabakèe hana ka turi pih kamat. Meunyoe kon deungon keukuatan meuti, tacok nanggroe ataupun disahkan sigala perjanjian, meunyoe merdeka ataupun meunyoe ibi pih di Jawa, pasal Jawa nyan, kan? Meunyoe ibi pih kan? Hamba. Ka tembak kèe bak ulèe dikeue masyarakat. Kuhaleue kan, kuhaleue kèe nyawöng ateueh masyarakat. Bansa Aceh nyawöng kèe kuhaleue bagi. Apabila ibi di Jawa nyan, berarti nyang ka janji ngon bansa Aceh. Nyoe, hamba. Kuhaleue kèe, tapi beutôi-beutôi ibi. Hamba, beuh merdeka, beuh berarti perjanjian, dua boh jih berarti. Hana meunan jih kuda. Bagaimana lom peugah? Han neubi. Ha. Jeulaih.